Janx nyei waac gorngv oc, The Questions Jesus Asked, Part 3. Yesu naaic nyei waac benx da'faam ginc. Yesu naaic nyei waac ih hnoi oc, What do you want me to do for you? Meih oix yie tengx meih haaix nyungc? Fai gorngv meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Yesu naaic nyei waac hnangv nor, Maako Sou da'10 zaang 46 mingh taux 52 yiemc. Mark chapter 10, verse 46 to 52. Maako Sou da'10 zaang 46 mingh taux 52 yiemc. Mbuo buatc naaiv yie doqc, mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maako Sou da'10 zaang 46 yiemc, ninh hnangv nor gorngv, Ninh mbuo mingh taux Ye^li^ko Zingh. Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx aengx caux jienv mienh camv cuotv zingh wuov zanc, maaih dauh m'zing maengh nyei mienh zueiz jienv jauv-hlen tov nyaanh, dongh Ti^me^atc nyei dorn wuov dauh, Mbaa^ti^me^atc. Ninh haiz gorngv jiex jauv wuov dauh se Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Ninh ziouc heuc jienv gorngv, Ndaawitv Hungh nyei Zeiv-Fun, Yesu aac, korv-lienh yie maah! Mienh camv nyei hemx ninh, mbuox ninh maiv dungx ko lo. Mv baac ninh jaa heuc gauh mbui deix, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie maah! Yesu ziouc dingh jienv yaac gorngv, Heuc ninh daaih naaiv maah! Ninh ziouc heuc wuov dauh m'zing maengh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, Gunv bungx hnyouv aqv. Jiez sin daaih, ninh heuc meih aqv. Mbaa^ti^me^atc ziouc jaiv guangc ninh nyei domh lui, nquaqv sin daaih mingh taux Yesu wuov. Yesu naaic ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? M'zing maengh mienh dau, Fin-Saeng aah! Yie oix haih mangc duqv buatc. Yesu mbuox ninh, Gunv mingh aqv. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing ziouc longx. Liemh zeih haih mangc duqv buatc ziouc gan jienv Yesu mingh aqv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Yesu naaic nyei waac, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc oc. Maaih deix m'zing maengh fai? Deix baav mbuo nyei m'zing mv maengh ga'nyiec oc. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh maengh taux mbuo horpc zuqc buatc nyei sic fai? Yie mv hiuv duqv mbuo oix Tin-Hungh tengx haaix nyungc mbuo. Mv baac Tin-Hungh jiex jauv mbuo zieqv duqv ninh nyei fai? Mienh camv gorqv m'zing nzang nyei, mangc duqv buatc nyei, m'zing tong nyei, mv baac Yesu jiex jauv ninh mbuo zieqv mv duqv. Mv baac mv dauh m'zing maengh mienh, m'zing maengh liuz zueiz jienv naaiv jauv tov nyaanh. Yesu jiex jauv haiz taux ninh nyei mbuox, haiz taux ninh nyei mengh, ninh zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, ninh tov Yesu tengx. Mv gunv maaih mienh camv dangv jienv ninh oc, gorngv mbuox ninh mv duqv ko lo, hemx ninh, mv baac ninh corc jaa heuc mbui nyei tov Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc oc, maaih haaix nyungc dangv jienv mbuo, mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh tengx? Maaih haaix nyungc dangv jienv mbuo, mbuo mv tov Tin-Hungh oc? Fai mbuo oix Tin-Hungh tengx haaix nyungc mbuo ih hnoi? Liuz mbuo hnangv nor mbuox Tin-Hungh oc, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, zoix hlo nyei en yie duqv bungx nqoi. Maaih norm ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh benx m'zing maengh nyei mienh. Zeiz nyei, deix baav yie mbuo mangc duqv buatc zeix daaih nyei ga'naaiv nyei. Mv baac yie mbuo zieqv mv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, zaangc zienh, yie mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, weic zuqc yie mbuo benx m'zing maengh nyei mienh. Mv baac laengz zingh kuv fienx, laengz zingh Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, bun yie mbuo hiuv duqv ninh, hiuv duqv kuv fienx. Ninh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Se gorngv yie mbuo longc yie mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, yie mbuo ziouc duqv njoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei kuv fienx bun taux yie mbuo nyei maengc, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo mv daan gorngv m'zing duqv buatc taux meih, yie mbuo nyei hnyouv haih zipv taux meih nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Maaih camv nyei, Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo m'zing duqv koi nqoi daaih, mv baac maaih ziex norm dorngx yie mbuo mangc mv buatc. Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo qiemx zuqc nyei, bun yie mbuo haih tov Ziouv. Zaangc Diex, jiu-baang mienh zueiz jienv naaiv camv nyei ziex dauh, yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix tov Ziouv haaix nyungc, ninh mbuo oix Ziouv tengx haaix nyungc ninh mbuo. Zaangc Diex, maaih deix maaih buonv-deic maengc, maaih deix maaih baengc, maaih deix maaih hmuangv doic nyei sic, maaih deix maaih fu'jueiv sic, maaih deix maaih fun-faqv nyei sic, maaih deix maaih ziex nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv gorngv cuotv. Mv baac Zaangc Diex, ih hnoi ninh mbuo haih mingh lorz Ziouv, ninh mbuo haih heuc Ziouv tengx ninh mbuo. Zaangc Diex, meih nzunc nzunc dau yie mbuo nyei, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo maengc, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Nzunc baav meih dau nyei, mv ei jienv yie mbuo tov nyei, mv baac meih dau nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo maaih nyei dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, bun yie mbuo heuc Ziouv tengx, mingh lorz Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv, zieqv duqv Ziouv yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo doqc taux norm hoc-dauh oc, mbuo doqc yiem wuov Kuv Fienx Sou oc, Matv^taai Sou, Maako Sou, Lugaa Sou nor, maaih camv nyei mbuo doqc daaih nor mbuo buatc nzunc baav mbuo buatc oc, haaix jangx mbuo mv bieqc hnyouv niaa. Yiem Matv^taai Sou 20 zaang 29 yiemc mingh taux 34 yiemc oc, gorngv maaih i dauh m'zing maengh mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih i dauh m'zing maengh mienh. Yiem Maako Sou 10 zaang 46 mingh taux 53 yiemc caux Lugaa Sou 18 zaang 35 mingh taux 43 oc, gorngv maaih yietc dauh mienh nyei mbuox heuc Mbaa^ti^me^atc nyei mbuox hnangv. Nzunc baav mbuo gorngv hnangv nor, gorngv maaih norm dorngx gorngv maaih i dauh, maaih norm dorngx gorngv maaih yietc dauh, maaih norm dorngx gorngv ninh mbuo bieqc Ye^lo^ko Zingh, maaih norm dorngx gorngv cuotv Ye^lo^ko Zingh oc. Naaiv se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz nor, mbuo bieqc hnyouv nyei, ninh mv maaih doix-diuc, mv maaih doix-dekc nyei jauv, doix-diuc nyei jauv hnangv. Mv zien-zien nor, mv gunv ninh mbuo bieqc maengx zorc fai cuotv maengx zorc fai oc, maaih yietc dauh fai maaih i dauh fai naaic mv jienv oc, maaih eix leiz gorngv Yesu zorc dauh mienh m'zing bun ninh mangc duqv buatc, bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh. Mv baac nzunc baav mbuo mangc taux nor hnangv nyungc zeiv oc, yiem wuov mbuo hiuv duqv ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo maaih i norm laangz oc, maaih norm naaic loz Ye^lo^ko Zingh, maaih norm siang Ye^lo^ko Zingh. Se gorngv ninh mbuo bieqc Ye^lo^ko Zingh oc, cuotv loz laangz bieqc siang laangz naaic daaih hnangv nor bun mbuo mangc taux. Nzunc baav naaic maaih i dauh mienh m'zing maengh mienh zueiz jienv wuov Yesu zorc longx oc, mv baac maaih yietc dauh gorngv mbui hnangv. Liuz maaih deix ninh mbuo gorngv taux dauh mienh nyei mbuox, dongh wuov dauh mienh gorngv mbui oc. Ninh mbuo hnangv nor, so mbuo haih bieqc hnyouv taux hnangv nor. M'zing maengh mienh jiez gorn oc, yiem wuov jauv-hlen zoux haaix nyungc m'zing maengh mienh yiem diuh domh jauv oc, naaiv mv zeiz jauv-dorn, naaiv domh jauv mienh mingh mingh daaih daaih jauv oc. M'zing maengh mienh naaic, ninh mbuo dorh m'zing maengh mienh mingh taux wuov jauv-hlen mingh, yiem wuov tov zinh tov nyaanh oc, weic wuov naaiv benx domh jauv, weic mienh jiex jauv buatc m'zing maengh mienh ninh mbuo tov naaiv ninh mbuo mv jiex eix oc, ninh mbuo nzie ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv nyei oc, jiex mingh jiex daaih nyei. Naaic hnoi-hnoi maaih mienh bieqc bieqc zuqc cuotv nyei. Mv baac mv hnoi naaiv ganh nyungc nyei. Hnangv yie gorngv nor, ninh haiz ganh nyungc nyei, mv gunv gorngv ninh m'zing maengh, mv baac ninh haiz mienh cuotv jauv haiz ganh nyungc nyei. Wuov zuqc hnoi ninh naaic gaax, naaiv dauh orqv, zoux haaix nyungc ih hnoi ganh nyungc orqc? Mienh gorngv, Ov, naaiv Yesu orqc. Yie sienx dingc gorngv ninh yaac haiz jiex Yesu nyei mengh nyei. Wuov zuqc hnoi ninh sienx gorngv Yesu haih tengx ninh nyei, ninh cingx daaih heuc. Yie gorngv m'zing njang nyei mienh orqc, m'zing njang nyei mienh, m'zing njang nyei mienh, maaih ziex dauh yiem wuov jauv-hlen, maaih ziex dauh gan jienv Yesu mienh, gan jienv Yesu mingh, mv baac mv zieqv duqv Yesu se haaix dauh. Mv baac mv dauh m'zing maengh nyei mienh haiz Yesu nyei mengh, haiz Yesu gorngv, mienh gorngv Yesu jiex jauv hnangv, ninh sienx Yesu haih tengx ninh, ninh zieqv duqv Yesu, ninh tov Yesu tengx ninh. Hnangv yie gorngv nor, ninh nyei maengc naaiv benx fangx orqc, ninh nyei maengc naaiv benx fangx bun mbuo buatc cing gorngv taux gorngv mbuo ganh nyei maengc, zuiz-mienh nyei maengc orqc. Zuiz-mienh hnangv nor daaih sienx kaux Tin-Hungh, mbuo naaic baaux diuh zungv orqc, zinh ndaangc mbuo m'zing maengh orqc, liuz Tin-Hungh bun mbuo duqv buatc njang. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc duqv buatc nyei lorqc. Mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc nyei ga'naaiv nyei, mv baac mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo zaangc ndiangx, mbuo zaangc mba'hnoi, mbuo zaangc hlaax, mbuo zaangc hleix, mbuo zaangc mbong, mbuo zaangc ndoqv, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv weic bun cing gorngv mbuo mangc mv buatc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo m'zing maengh nyei mienh. Zuov taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv orqc, mbuo m'zing se daaih nqoi daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux orqc, yie oix bun mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc orqc, mbuo mangc taux heuc Ziouv tengx. Heuc Ziouv tengx orqc. Mv dauh Mbaa^ti^me^atc orqc, heuc jienv gorngv, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun aah! Yesu aah! Korv-lienh yie maah! Ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Da'yietv jiex nzunc naaic ninh gorngv, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun orqc. Ninh gorngv orqc, mbuo mangc taux jiez gorn naaic ninh heuc pou-tong nyei waac hnangv. Ndaawitv nyei Hungh zeiz nyei orqc, ninh nyei zeiv-fun, Yesu aah! Ninh mbuox, Korv-lienh yie maah! Tov Tin-Hungh tengx. Maako Sou 10 zaang 47 yiemc. M'zing maengh nyei mienh zieqv duqv Yesu, heuc Yesu tengx. Hnangv gorngv mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei, mv baac mbuo zieqv mv duqv orqc. Mbuo ganh benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc. Mv dauh mienh nyei maengc naaic benx fangx bun mbuo hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh orqc. Zuiz-mienh, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh. Mbuo se daaih qiemx zuqc Yesu Giduc, mbuo se daaih heuc Yesu njoux mbuo. Ninh m'zing maengh, ninh zieqv duqv ninh m'zing maengh, ninh zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, ninh heuc Yesu tengx. Oix zuqc zieqv duqv ganh se zoux zuiz-mienh, se daaih qiemx zuqc Yesu Giduc orqc. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh naaic, se gorngv ninh mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh orqc, ninh gorngv, Yie mv zoux haaix nyungc waaic niaa, yie mv hnangv wuov deix mienh nor daix mienh niaa, zoux naaiv zoux wuov niaa. Mv gunv meih mv zoux naaic mv baac, weic zuqc meih benx zuiz-mienh, meih cuotv seix daaih maaih zuiz nyei fangx zeiv, zuiz nyei fiem-fingx orqc. Mv zuqc yie gorngv taux mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo fu'jueiv faix nyei hnangv orqc. Mbuo buatc orqc, ninh mbuo zoux cunv, zoux doqc, gorqv-baeqc, zoux ziex nyungc mv zien nyei jauv, faix nyei, mv maaih dauh njaaux taux ninh mbuo. Mbuo zuqc njaaux ninh mbuo zoux zingx, mv baac ninh mbuo zungv hnangv nor zoux, weic zuqc ninh mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx orqc. Mv oix guaix pienx, Fu'jueiv ndongc haaix faix baac weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz, ninh pienx bun ninh nyei auv. Mbuo buatc ninh auv pienx bun mienv. Pienx nyei zuiz, guaix nyei zuiz naaic daaih yiem gorn oc, weic zuqc daauh doix mienh oc, ninh mbuo zoux zuiz liuz. Mbuo mouz laanh mienh maaih ninh mbuo zuiz nyei juoqc setv, maaih ninh mbuo fiem-fingx oc. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo se zoux zuiz. Weic naaiv oc, Mbe^ti^me^atc oc, ninh zieqv duqv ninh ganh se m'zing maengh mienh. Ninh yietc zieqv duqv gorngv maaih yietc dauh mienh haih tengx ninh zorc nyei, Yesu. Liuz ninh heuc oc, ninh heuc oc, ninh heuc Ziouv tengx oc. Mv baac lorz Tin-Hungh nyei mienh naaic mv maaih mienh dangv. Mbuo sienx gorngv, mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh naaic mv maaih mienh dangv mbuo, maaih nyei lorqc. Maaih mienh mbuo muoz-doic gorngv heuc mv duqv sienx. Maaih mienh gorngv heuc mv duqv mingh zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh ziouc gorngv mbuo mingh lorz zien leiz oc, mv baac ninh ziouc gorngv mingh dorngc jauv. Zinh ndaangc mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev, mbuo duqv bungx nqoi, ninh mbuo corc mv tengx jienv a'hneiv. Mv dauh mienh m'zing maengh mienh naaic fih hnangv nyei oc, ninh heuc Ziouv tengx, maaih mienh dangv jienv oc, mienh camv hemx ninh, mbuox ninh maiv dungx klo. Maako Sou da'10 zaang 48 yiemc oc. M'zing maengh mienh oix m'zing zorc longx oc, tov Yesu tengx, mienh corc gorngv heuc mv duqv klo, corc hemx ninh. Gan Yesu nyei mienh, yiem ga'hlen nyei mienh yaac gorngv, gan jienv jauv nyei mienh yaac gorngv, sai-gorx mbuo deix baav zungv gorngv nyei heuc mv duqv klo. Yesu mingh wuov daic weic zuiz-mienh. Yesu mingh Jerusalem aqv. Yie mbuo mingh wuov siex maengc zipv, mv duqv klo, la'huotv haic yiem ndau nauc, tov nyaanh mienh zueiz jienv naaic duqv mi'aqv. Mienh bun deix nyaanh gaux aqv, mv duqv klo. Oix sienx Yesu oc, mbuo zuqc maaih mienh dangv ziex nyungc. Oix heuc Yesu, oix lorz Yesu naaic zuqc maaih mienh dangv nyei nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev mbuo buatc taux mv dauh mienh nyei maengc naaic hnangv nor. Mv dauh mienh zungv ndongc naaiv qiemx zuqc m'zing maengh, oix mangc duqv buatc. Mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev oc, mbuo oix duqv bungx nqoi. Mbuo zaangc zienh, mbuo oix nzuonx daaih lorz, nzuonx daaih sienx zien wuov dauh. Mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv, mbuo oix nzuonx daaih zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mv baac maaih mienh corc dangv jienv mbuo, gorngv heuc mv duqv klo, mv duqv sienx, mv duqv mingh naaic, mv duqv zoux naaiv. Maaih deix corc zuqc hemx, zuqc hoic, zuqc mienh nzorng. Meih hnamv gaax mv dauh mienh naaiv ninh gunv nyei fai? Gunv taux wuov deix ga'hlen nyei mienh gorngv heuc ninh mv duqv klo, hemx ninh nyei fai? Ga'naaiv m'zing maengh fai? Ga'naaiv tov nyaanh fai? Hnangv nor hemx ninh, ninh gunv taux fai? Ninh mv gunv taux nyungc oc. Nyungc-nyungc ninh oix naaic, ninh oix ninh m'zing longx, oix mangc duqv buatc hnangv. Mv gunv zinh ndaangc fai ih jaax hnoi oc, maaih sienx fim nyei mienh naaic ninh mv gunv taux mienh gorngv nyei sic. Mbuo muangx longx oc, maaih sienx fim nyei mienh, maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv gunv taux ga'hlen mienh gorngv nyei sic. Mv gunv ga'hlen mienh hemx, mv gunv ga'hlen mienh gorngv dangv fai mv gunv ga'hlen mienh zoux haaix nyungc baac, maaih sienx fim nyei mienh naaic, ninh mbuo daaih lorz Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo mv bun mienh dangv, mv bun haaix nyungc torngv zuqc ninh mbuo. Mv gunv mienh daanh ninh mbuo fai oc, mienh gorngv doqc ninh mbuo fai gorngv hemx ninh mbuo fai oc, ninh mbuo mv bun yietc nyungc dangv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv haih lorz Yesu. Daaux nzuonx oc, ninh corc, Ging-Sou ninh gorngv daaux nzuonx m'zing maengh nyei mienh corc, mv baac ninh corc jaa heuc gauh mbui deix. Mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh pitv guangc mv zoux muoz-doic, mbuo jaa sienx longx, jaa ganh nitv fatv Tin-Hungh, jaa lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh corc jaa maaih jaax-zinh. Zeiz lorqc, mbuo ndortv mv deix oc, mv baac mbuo duqv dongh yietc liuz mv haih ndortv nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv naaic, funx nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei oc, funx benx ga'naaiv guangc weic zuqc ninh zipv Yesu Giduc. Yesu naaiv ndongc naaiv jaaix nyei. Mv baac ninh heuc gauh mbui deix, ninh gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie maah! Mbuo jangx jauv ninh heuc da'yietv jiex nzunc Yesu daaih mv guei mv goux gan jienv jauv mingh mi'aqv oc. Weic zuqc maaih mienh camv gorngv heuc oc, da'yietv nzunc ninh hnangv nor heuc mv guei mv goux gan jienv jauv mingh aqv. Liuz mienh gorngv, Duqv klo, duqv klo, hemx ninh oc. Mv baac ninh corc aengx jaa heuc gauh mbui deix. M'zing maengh nyei mienh haiz Yesu nyei mienh oc, haiz mienh gorngv Yesu jiex jauv, ninh sienx gorngv Yesu haih zorc ninh m'zing nyei, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh m'zing maengh ndongc haaix lauh. Meih hnamv gaax, zorqv meih mangc mv buatc yietc nyungc oc, meih maengc naaic. Zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo nyei m'zing hnangv mbuo mangc mv buatc yietc nyungc nor. Mbuo oix seix nor, mbuo ih hnoi mbuo nqipv jienv m'zing yietc liuz mv duqv koi oc, yietc hnoi mv koi mangc gaax oc. Mbuo koi mbuo m'zing daaih, mbuo buatc njang nyei ga'naaiv ndongc haaix jaaix bun mbuo. Mbuo buatc ga'naaiv ndongc haaix nzueic bun mbuo. Ganh hmuangv doic haaix nor zungv mv buatc jiex, ga'naaiv ndongc haaix nzueic mv buatc jiex, lungh Tin-Hungh zeix daaih ndongc haaix yaauc mv buatc jiex. Naaiv jienv nyei oc, sienx Yesu haih zorc m'zing nyei, ninh ziouc heuc Yesu tengx mbuo ni oc, mbuo nyei maengc ni oc, mbuo hiuv duqv, mbuo sienx, mbuo heuc Yesu nyei fai? Ging-Sou yiem Lomaa Sou da'10 zaang 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Mbuo mv sienx Yesu naaic, ninh sienx gorngv Yesu haih zorc ninh nyei oc, ninh se daaih heuc Yesu. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu naaic, mbuo mv haih heuc ninh nyei. Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Mbuo zuqc sienx daaih haih heuc oc. Mv baac mienh mv gorngv jiex mbuox mbuo gorngv mv dauh Yesu naaiv hnangv nor, mbuo hnangv naaiv haih sienx. Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun oc, ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Oix zuqc maaih mienh haih zunh kuv fienx, mbuo zuqc sienx kuv fienx, oix zuqc sienx gorngv Yesu haiz mbuo gorngv nyei waac, mbuo sienx Yesu haih zoux nyei. Ninh heuc Yesu tengx oc. Mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc, mbuo oix heuc Yesu. Mbuo oix heuc Yesu tengx, mv baac mbuo sienx nyei fai oc? Mbuo sienx Yesu nyei fai? Fai mbuo gauh gorngv daux gaux hnangv? Maaih camv yaac yie haiz mienh gorngv ninh mbuo heuc daux gaux liuz oc, Tin-Hungh dau ninh mbuo daux gaux waac. O, ninh mbuo gengh mv haih sienx Tin-Hungh dau ninh mbuo daux gaux waac. Ninh mbuo mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh dau oc. Sorng mbuo tov nyei ziangh hoc mbuo mv sienx gorngv Yesu dau, mbuo tov zoux haaix nyungc? Mbuo sienx ninh nyei fai oc? Mv dauh m'zing maengh mienh ninh sienx gorngv Yesu haih zoux nyei, ninh heuc Yesu. Liuz heuc Yesu oc, da'yietv nzunc Yesu mv muangx, ninh yangh jienv jauv mingh. Mienh gorngv mbuox ninh, mv duqv klo, mv duqv klo, mv duqv klo oc. Mv baac ninh mv muangx oc. Hemx ninh oc, mv baac ninh mv muangx. Ninh aengx heuc gauh mbui deix, heuc da'nyeic nzunc oc, Yesu ziouc dingh jienv oc. Yesu dingh jienv yaac gorngv oc. Gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuox deix ga'hlen mienh, heuc ninh daaih naaiv maah! Heuc m'daaih m'zing maengh mienh daaih naaiv maah! M'zing maengh mienh hnangv naaiv mangc duqv buatc mingh oc. Mv baac ninh oix mangc gaax wuov dauh mienh sienx fim hnangv nor, ninh mingh nyei fai? Heuc ninh daaih naaiv maah! Liuz wuov deix mienh ga'hlen mienh hnangv nor, ga'hlen mienh hnangv nor gorngv aqv mv nzunc. Ga'hlen mienh gorngv, gunv bungx hnyouv aqv. A'jang kov hemx baac ninh oc, nqemh ninh klo, nqemh ninh la'huotv, nqemh ninh heuc Yesu. Ih zanc Yesu dingh jienv, Yesu caux ninh gorngv waac heuc ninh daaih. Mv nzunc naaiv ninh mbuo, ninh wuov deix yietc zungv ga'hlen nyei mienh orn ninh aqv, gunv bungx hnyouv aqv, jiez sin daaih, ninh heuc meih aqv. Maako Sou da'10 zaang 49 yiemc. Mbuo buatc oc, ga'hlen nyei mienh ndongc haaix oc, Janx nyei waac gorngv fickle. Ga'hlen nyei mienh ndongc haaix mbungh mbienv, ndongc haaix siepv oc. A'jang kov hemx baac ninh, gorngv heuc ninh mv duqv klo hnangv oc. Yesu dingh jienv korv-lienh ninh, dingh jienv heuc ninh daaih. Ga'hlen nyei mienh aengx liemh zeih caux jienv a'hneiv gorngv, O, gunv mingh aqv loh, gunv bungx hnyouv maah! Mv nzunc, gunv bungx hnyouv mingh maah! Jiez sin daaih aqv, ninh heuc meih loh. Yiem mbuo maengc naaic ga'hlen naaic hnangv nor, ga'hlen nyei mienh naaic Ging-Sou ninh gorngv, yiem mbuo maengc ga'hlen mienh naaic yietc kuaaiv njuov hnangv. Ninh mbuo haih maaic mbuo, yietc kuaaiv njuov hnangv ninh mbuo a'hneiv mbuo. Mbuo mv haih bangc taux ga'hlen nyei mienh zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, gorngv heuc mbuo daaih lorz Tin-Hungh fai mv daaih lorz Tin-Hungh. Mv haih bangc taux ga'hlen nyei mienh bun mbuo dangv bun mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh fai mingh lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, a'jang kov hemx baac heuc ninh mv duqv klo hnangv, aengx gorngv mbuox ninh gunv bungx hnyouv aqv, mv hoc ceng ninh, orn ninh hnyouv aqv, heuc ninh bungx hnyouv mingh aqv, jiez sin mingh aqv. Mienh camv hemx ninh, heuc ninh mv duqv klo. Ziouv Yesu gorngv, Daaih maah! M'zing maengh mienh oc, hnangv haaix nor? M'zing maengh jiez sin gorngv, Gunv aqv, gunv bungx hnyouv aqv, jiez sin mingh aqv. Zuangx mienh nyei fiem-fingx gengh yienc siepv gorqv. Naaiv baamh gen naaic mbuo mienh nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Weic Yesu hnangv nor gorngv hnangv, lungh ndiev mienh camv nyei naaic hnangv nor, mbungh mbungh mbienv mbienv nyei, mv maaih haaix nyungc wuonv oc. Haaix nyungc mienh camv zoux nor, juangc jienv zoux hnangv. Mv zeiz gorngv sienx dingc oc. Mienh jiez gorn mbuo buatc orn ninh mingh. Mbuo nyei maengc ih gitv ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei oc. Mv dungx laaix mienh gorngv liuz bun mbuo mv oix sienx Tin-Hungh oc. Fai gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mienh zuqc mienh daanh fai zuqc mienh ging-borqc fai liuz mbuo sienx fim mau. Mv baac zorqv buatc longx nyei sic nor, mienh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh longx haic loh. Mbuo haiz a'hneiv gorqv. Buatc mbuo buangh zuqc kouv naanc, mienh gorngv, O, sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor haah. Mbuo nyei maengc naaic mv zeiz bangc kaux dongh mv deix sic oc. Mv zeiz bangc kaux mienh gorngv nyei waac bun mbuo sienx wuonv fai mv sienx wuonv, bun mbuo lorz Tin-Hungh fai mv lorz Tin-Hungh, mv zeiz bangc kaux mienh nyei. Mbaa^ti^me^atc ziouc jaiv guangc ninh nyei domh lui, nquaqv jiez sin mingh taux Yesu wuov. Maako Sou da'10 zaang 50 yiemc. Yesu heuc mbuo mingh lorz ninh oc. Jangx jienv oc, ninh zorqv ninh lui-ndaauv, mv gunv ninh guaax jienv fai mv gunv zorqv ninh lui-ndaauv dimc jienv ga'ndiev fai oc. Ninh jaiv guangc nzengc ninh lui-ndaauv oc. Nyungc-nyungc ninh maaih jienv nyei lui-ndaauv naaic jaaix haic yiem ninh deic-bung oc. Ninh deic-bung naaic juangv nyei ziangh hoc tengx mbuo siouv. Se gorngv yuoqv ziangh hoc jaiv daaih dimc jienv ga'ndiev ndau, zorqv bun an jienv wuov mienh jiex jauv bun nyaanh maaih dorngx zueiz. Mv baac ninh guangc jienv jaaix jiex nyei ga'naaiv bun ninh nyei maengc oc, mingh lorz Yesu. Naaiv naaic hnangv nor nyei, jaiv guangc ninh nyei domh lui, nquaqv jiez sin daaih. Mv maaih haaix nyungc oc, mbuo buatc nzunc nzunc Yesu heuc ninh sai-gorx mienh, mienh nquaqv jiez sin daaih gan jienv Yesu mingh. Mv zeiz gorngv ngaih deix nyei maaih maanc maaih maanc mingh, mv zeiz oc. Yesu heuc siou nzou mienh, siou nzou mienh guangc jienv siou nzou mienh yiem wuov nyaanh yiem wuov dieh gan jienv Yesu mingh. Yesu heuc yiem wuov lorz mbiauz mienh yiem wuov koiv oc, heuc gan yie mingh. Ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo mungz gan Yesu mingh. Naaiv naaic mbuo buatc fangx naaic hnangv nor nyei, sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc siev guangc jaaix nyei bun mbuo nyei ga'naaiv oc. Mv daan hnangv oc, nquaqv jiez sin daaih gan jienv Yesu mingh. Mbuo maaih haaix nyungc dongh jaaix yiem mbuo nyei maengc mbuo siev mv duqv guangc oc. Mbuo yaac siev mv duqv, mv daan gorngv siev mv duqv guangc, dongh hieh gorx, Gomv jienv mbuo, mbuo mv haih nquaqv jiez sin. Torngv jienv mbuo nyei zaux fai mbuo mv haih jiez sin oc. Mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc hnangv nor. Wuov zuqc hnoi dauh mienh nquaqv jiez sin daaih tiux daaih lorz taux Yesu oc, taux Yesu wuov daaih. Liuz Yesu naaic gaax ninh oc, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Zorqv maaih deix mienh mbuo pou-tong doqc Ging-Sou nor, mbuo laaic gorngv Yesu mv hiuv duqv dauh mienh oix tengx haaix nyungc oc. Yesu zuqc hiuv ga'naaiv. Zorqv mbuo doqc taux pou-tong mienh nor, doqc taux naaiv nor, hiuv duqv m'zing maengh nyei mienh oc, gorngv, Tov Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie. Yesu corc mv hiuv duqv gorngv ninh oix zoux haaix nyungc. Yesu corc ga'naaiv, Meih oix tengx haaix nyungc, oix yie tengx haaix nyungc meih oc? Maaih deix mbuo buatc haaix jangx ganh nyungc gorngv naaic naaiv oc. Naaiv Yesu mv zeiz ninh mv hiuv duqv mv dauh mienh qiemx zuqc nyei. Mv baac Yesu naaic naaiv weic oix bun qangx m'zing maengh nyei mienh, Mbe^ti^me^atc, maaih qangx sienx ninh, maaih qangx nyiemc ninh, maaih qangx gorngv ninh nyei waac daaih. Ninh gorngv, Yie sienx meih, yie nyiemc meih zoux yie nyei Ziouv, yie sienx meih. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou naaic hnangv nor, mbuo buatc oc, naaiv zungv mbuo mangc nyungc zeiv nor, yiem Tin Deic Douh, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz oc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo la'gaengv nyei yiem, ninh mbuo biaux jienv bingx jienv oc. Tin-Hungh njiec daaih oc, hnangv muonz-muonz caux ninh mbuo jiu tong nor. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo bingx jienv oc. Tin-Hungh gaax, Aa^ndam, Haawaa, meih yiem haaix oc? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo bingx jienv, mv baac Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, gorngv, Yie zoux dorngc meih mi'aqv, yie nyiemc nyei zuiz. Naaic hnangv nor nyei. Fih hnangv nyei oc, mv daan hnangv mbuo buatc taux mv dauh mienh daix liuz ninh youz wuov oc, Kaa^en wuov, mbuo buatc oc, Tin-Hungh bun qangx ninh naaic gaax, Meih nyei youz yiem haaix? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh daix, daic Tin-Hungh zungv gorngv ninh nyei nziaamv zungv faaux taux naaiv daaih gorngv gox taux meih aqv. Tin-Hungh hiuv duqv ninh zoux nyei sic nyei. Tin-Hungh oix bun qangx ninh nyiemc zuiz. Mv baac ninh gorngv, Yie zoux gunv nyei youz nyei mienh. Naaiv naaic fih hnangv nyei oc. Yesu naaic gaax ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Yesu bun qangx ninh nyiemc oc. Jiez gorn mbuo jangx jauv ninh gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun oc, Yesu aah! Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yesu aah! Mbuo heuc Ziouv, mbuo tov Ziouv, mbuo maaih sienx fim nyei fai oc? Yesu oix mangc gaax ninh maaih sienx fim nyei fai. Mbuo sienx ninh haih tengx mbuo nyei fai oc? Mbuo yaac guangc nzengc nyungc-nyungc jiez sin daaih hnangv dauh mienh nyei fai oc? M'zing maengh nyei mienh, ninh guangc jienv ninh domh lui mingh lorz Yesu. Mbuo siev duqv guangc mbuo nyei domh lui nyei fai oc? Yiem mbuo nyei maengc haaix nyungc jaaix jiex bun mbuo, mbuo siev duqv guangc fai? Mv deix domh lui naaiv tengx ziex nyungc mbuo nyei. Tengx mbuo duqv siouv, tengx mbuo tov nyaanh ziex nyungc nyei. Mbuo siev duqv guangc mbuo nyei domh lui, an jienv wuov ndau, biu jiez sin daaih mingh lorz Yesu nyei fai oc? Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc domh lui torngv jienv mbuo, maaih haaix nyungc sic torngv jienv mbuo, bun mbuo mv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, bun mbuo mv ziepc zuoqv gan nzengc 100% fai oc, gan nzengc Tin-Hungh. Mv hiuv duqv maaih haaix nyungc torngv jienv mbuo. Mv baac mv dauh m'zing maengh mienh oc, ninh guangc nzengc nyungc-nyungc, ninh mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei domh lui naaic haaix nyungc oc? Yie naaic gaax mbuo, torngv jienv mbuo, mbuo zuqc guangc jienv haaix nyungc mingh lorz Yesu. Liuz wuov zuqc hnoi ninh gorngv, Yesu naaic ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Mbuo mangc gaax ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz ninh gorngv da'faam nyungc, ninh gorngv, Yie oix. M'zing maengh nyei mienh dau, Fin-Saeng aah! Fin-Saeng aah! Yie oix haih mangc duqv buatc. Maako Sou da'10 zaang 51 yiemc. Mbuo jangx jauv jiez gorn wuov, ninh gorngv ninh zueiz jienv m'zing maengh, zueiz jienv jauv, ninh gorngv mienh gorngv Yesu jiex jauv nor, ninh haiz gorngv Yesu jiex jauv, ninh gorngv, O, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Tov korv-lienh yie oc. Ninh gorngv, Duqv klo, duqv klo, duqv klo, yie mbuo jiex jauv hemx ninh liuz. Mv baac ninh aengx gorngv gauh mbui deix oc, Yesu dingh jienv heuc ninh daaih. Daaih taux Yesu naaic gaax ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Mv nzunc mbuo mangc gaax ninh waac. Ging-Sou naaiv mbuo zuqc mangc muonc nyei taux ninh waac. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo zuqc hnangv nor mangc oc. Liuz ninh tiuv ninh waac, ninh gorngv, Yesu gorngv, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Mangc gaax ninh sienx fim hnangv nor oc. Liuz ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Yie oix mangc duqv buatc. Fin-Saeng aah! Maako Sou m'zing maengh nyei mienh, ninh bungx hnyouv Yesu, ninh sienx Yesu haih zorc ninh. Ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Mv joux waac oc. Fin-Saeng aah! Rabbi oc. Janx-Gikc waac naaic gorngv taux bun mbuo hnangv nor, mbuo mangc taux naaiv, naaiv maaih eix leiz gorngv, Yie nyei Ziouv fai yie Njoux Ziouv aah! Fin-Saeng naaic hnangv nor. Eix leiz naaiv, weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo baamh mienh aah, mbuo oix longc gorngv norm mengh hoc. Se gorngv Yesu zoux fin-saeng oc, mbuo baamh mienh njaaux Ging-Sou mienh naaic, mbuo hnangv naaiv haih gorngv benx fin-saeng. Da'yietv mbuo mv benx fin oc, mbuo yaac mv haih benx saeng nyei mienh oc. So mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei bou, Ging-Sou gorngv jienv mengh gorqv, se gorngv dauh mienh heuc Yesu zoux fin-saeng, hnangv naaic mbuo baamh mienh mbuo hnangv naaiv haih longc Tin-Hungh nyei mengh hoc. Cuotv liuz mbuo faan ganh nyungc oc. Naaiv naaic jienv nyei weic naaiv hnangv nor oc. Gauh gox Ging-Sou ninh gorngv mbuo benx muoz-doic, gauh gox oc mbuo heuc gorx, gauh lunx mbuo heuc youz oc. Mbuo douc Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo gorngv benx douc Tin-Hungh nyei waac mienh. Zeiz lorqc, mbuo zuqc tongx nimc douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nyei. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv oc, mv norm mengh hoc naaiv bun Yesu ganh nduqc dauh hnangv. Mv norm title, mv norm mbuox nor bun Yesu ganh nduqc dauh hnangv. Fin-saeng aah, Rabbi. Janx-Gikc waac hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo doqc yiem wuov Yo^han Sou 20 zaang 16 yiemc oc, Maa^li^yaa heuc Yesu zoux Laa^mbo^ni^aa. Mbuo buatc Yesu daic liuz pa'nangh daaih wuov oc. Ninh gorngv, Meih zoux hnyouv ga'naaiv daaih naaiv nzauh, meih nyiemv zoux hnyouv? O, mienh nimc nyei Ziouv mingh mi'aqv. Yesu caux ninh gorngv waac, ninh zien duqv oc, ninh jiez gorn daaih daaux nqaang daaih buatc zieqv duqv Yesu oc. Ninh gorngv, O, Laa^mbo^ni^aa, Rabbi aah, Fin-Saeng aah. Maaih eix leiz gorngv Ziouv aah. Naaiv Janx nyei waac maaih i joux waac, Lord fai Master i joux waac, Yie nyei Ziouv aah, yie nyei Njoux Ziouv aah. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv oc, mbuo yaac bun ninh gunv mbuo nyei maengc zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv naaic mv joux waac hnangv nor nyei. Fin-Saeng naaic hnangv nor oc. Ninh eix leiz hnangv nor. Mbuo mienh nyei waac faan daaih heuc fin-saeng naaiv, Janx nyei waac eix leiz hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo hiuv duqv nyei, zunh doz nyei mienh oc, ninh mv zeiz mbuo nyei Ziouv, ninh mv zeiz daic weic mbuo, ninh mv njoux mbuo. Mbuo zeiz kungx nduqc dauh Yesu hnangv. Ninh daic weic mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih njoux mbuo. Weic naaiv jienv oc, m'zing maengh nyei mienh heuc Yesu fih hnangv nyei. Daaih dongh wuov joux waac, zorqv mbuo mangc taux ninh mbuo Ging-Sou nyei waac nor, Janx Hipv^lu waac naaic, Laa^mbo^ni^aa oc, eix leiz gorngv, Janx maaih eix leiz gorngv Rabbi fai oc, mbuo faan daaih naaic Fin-Saeng aah. Ziouv, Njoux Ziouv aah, mbuo buatc mv daan hnangv oc. Maaih dauh mienh oc, ninh cai Yesu, ninh sai-gorx Tomatv aqv, Yie mv duqv buoz oc, buoz-ndoqv coqv liuz ninh kuotv nor, yie mv sienx oc. Weic zuqc da'yietv jiex nzunc Yesu daaih taux ninh mv buatc oc. Liuz nqa'haav Yesu daaih taux oc, Yesu gorngv, Tomatv aac, meih oix daaih seix mangc gaax fai oc? Ninh gorngv, O Ziouv aah! Yie nyei Ziouv, yie nyei Njoux Ziouv aah! Daaih dongh mv joux waac, Fin-Saeng aah! Daaih dongh mv joux waac. Janx-Gikc waac hnangv nor. Ninh gorngv, Meih zoux nyei Njoux Ziouv, meih zoux nyei Ziouv. Yesu zipv m'zing maengh nyei mienh nyiemc nyei waac. Ninh gorngv, Yie sienx meih. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc hnangv, Yie sienx meih zoux nyei Ziouv, zoux nyei Njoux Ziouv. Yie zipv meih zoux nyei Ziouv. Yesu zipv m'zing maengh nyei mienh nyei waac. Yesu mbuox ninh oc, Gunv mingh aqv. Laaix meih sienx yie oc. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing ziouc longx mi'aqv. Mv zuqc hnangv mbuo mienh nor gorngv ndaauv gorngv dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc. Mbuo buatc oc, naaic mbuo ganh baamh mienh zoux daaih mbuox ninh mbuo nyiemc zuiz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor dorh hnangv oc. Mv dauh mienh oc, ninh gorngv nduqc joux waac hnangv, ninh zipv Yesu, ninh gorngv Yesu naaic zoux ninh nyei Ziouv yaac zoux ninh Njoux Ziouv. Ninh hnangv nor gorngv joux waac hnangv. Fin-Saeng aah! Fai gorngv Rabbi aah! Fai gorngv Laa^mbo^ni aah! Yesu gorngv oc, Yesu zipv m'zing maengh mienh nyiemc nyei waac, ninh gorngv, Gunv mingh aqv. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing ziouc longx mi'aqv. Dongh mv joux waac ninh hnangv naaiv zipv hnangv. Yesu naaic gaax, Meih oix yie tengx haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie sienx meih zoux Ziouv. Yie sienx meih zoux Ziouv, zoux nyei Njoux Ziouv. Yie oix nyei m'zing longx. Yesu gorngv, Weic meih sienx yie, meih m'zing ziouc longx mi'aqv. Zorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo gorngv zoux nyei ga'naaiv gorngv weic meih sienx yie oc. Weic zuqc ninh hnangv nor nyiemc oc. Ninh hnangv nor nyiemc Yesu zoux Ziouv, nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, weic zuqc ninh gorngv dongh mv joux waac. Mbuo mienh nyei waac faan daaih heuc fin-saeng aah nor, Rabbi aah. Hnangv nor jienv haic mbuo, mbuo weic naaiv mbuo nyei jiu-baang mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux naaic mbuo hnangv nor. Naaiv jienv nyei, ninh liemh zeih mangc duqv buatc ziouc gan jienv Yesu mingh. Naaiv naaiv bun fangx mbuo mangc taux zoux sai-gorx nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo m'zing mangc duqv buatc oc, mbuo liemh zeih gan jienv Yesu mi'aqv. Mbuo mv zeiz gorngv sienx Yesu daaih ziex laaic lauh mbuo mv oix gan Yesu oc, mv zeiz. Mbuo sienx Yesu daaih hnangv, mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh aqv. Maako Sou da'10 zaang 52 yiemc. Mbe^ti^me^atc oc, mv daan m'zing duqv zorc longx, ninh yiem hmuangx duqv buatc njang oc. Naaiv yaac bun fangx mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh. Zinh ndaangc mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem hmuangx nyei oc. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv yiem njang haic nyei njang. Ninh nyei m'zing duqv mangc duqv buatc oc, duqv lingh wuonh zorc longx oc. Naaiv se kuv fienx nyei fangx bun taux mbuo laanh laanh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx, ih zanc mbuo sienx Yesu mbuo duqv bieqc njang. Zinh ndaangc mbuo mangc mv buatc, ih zanc mbuo mangc duqv buatc zien. Zinh ndaangc mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv zaangc zienh, ih zanc mbuo zaangc zeix nyungc daaih dauh Ziouv, mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc. Zinh ndaangc mbuo buatc ga'naaiv nyungc-nyungc ga'naaiv lorqc, mv baac mbuo zaangc dorngc, mbuo zieqv mv duqv oc. Yesu ganh gorngv oc, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux jienv ninh nyei maengc. Yo^han Sou da'8 zaang 12 yiemc. Yesu zoux njang oc. Naaiv mv daan gorngv ninh m'zing duqv mangc buatc Yesu, ninh m'zing mangc duqv buatc Yesu zeix daaih nyei nyungc ga'naaiv nzueic, duqv mangc buatc ninh hmuangv doic, duqv ziex nyungc fuqv. Ninh gan jienv Yesu mingh Ye^lu^saa^lem, zoux Yesu nyei sai-gorx. Zoux haaix nyungc mv dauh mienh liemh ninh die gorngv taux oc. Zoux haaix nyungc ninh mbuo gorngv taux ninh die, mv dauh mienh nyei die heuc haaix nyungc, ninh mbuo heuc haaix nyungc oc. Weic zuqc mv dauh mienh nqa'haav benx yietc dauh longx nyei sai-gorx yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Corc mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc taux ninh liemh zeih haih mangc duqv buatc ziouc gan jienv Yesu mingh aqv. Naaiv mbuo jangx jienv oc, ninh tov nyaanh nyei ga'naaiv ninh guangc jienv wuov oc, domh lui yaac guangc jienv wuov, gan jienv Yesu mingh. Sienx Yesu mienh hnangv nor nyei, siev jienv nyungc-nyungc. Haaix dauh oix zoux yie nyei sai-gorx, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv yie mingh. Naaiv se benx fangx bun mbuo buatc taux zoux Yesu sai-gorx nyei mienh sienx liuz Yesu, yiem hmuangx bieqc njang mangc duqv buatc, gan jienv Yesu mingh. Naaiv naaic hnangv nor. Mbuo mv haih sienx liuz Yesu gan mbuo ganh, ei mbuo ganh nyei maengc, ei mbuo ganh oix zoux nyei jauv, mv zeiz oc. Sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh m'zing mangc duqv buatc oc, ninh mbuo gan jienv Yesu. M'zing maengh mienh oc, zuqc nor waac m'zing maengh nyei mienh, Mbetc^ti^me^atc oc, duqv Yesu zorc longx, benx fangx bun mbuo buatc taux, bun cing gorngv sienx Yesu mienh zoux Yesu sai-gorx naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Ninh zieqv duqv ninh ganh oc, m'zing maengh. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ganh m'zing maengh, mbuo mangc mv buatc oc. Mbuo m'zing mangc duqv buatc ga'naaiv nyei, mv baac mangc mv buatc zeix daaih dauh, zeix nyungc daaih dauh. Haaix nyungc mbuo buatc ga'naaiv oc, mbuo zaangc ga'naaiv hnangv, mbuo mv zeiz zaangc. Hnangv yie zinh ndaangc yie faix coc oc, mienh gorngv zuqc baaix mba'hnoi oc. Yie hnamv zaaic naaic, buatc yie cuotv daaih njiec daaih, mienh gorngv zuqc zaangc naaic. Yie nyei hnyouv hnamv gorngv naaic maaih dauh mienh haaix jangx naaic yie haaix dauh daaih oc, maaih nyungc mienh zuqc gauh hlo daaih naaic, zeix haaix jangx zeix naaic daaih. Mv baac mbuo maiv doic cai oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc daaih dauh Tin-Hungh. Mbuo m'zing mangc duqv buatc oc, mbuo oix zuqc zieqv duqv oc, mbuo ganh oc mv haih njoux mbuo ganh. M'zing maengh mienh mv haih njoux ninh ganh. Ninh mv haih tengx ninh ganh. Lorz dieh nyungc za'eix, lorz dieh nyungc ndie-sai zorc mv haih longx aqv. Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih tengx. Zuiz naaic hnangv nor, cuotv liuz Yesu oc, mbuo mv haih biaux mv ndutv oc. Oix zuqc heuc Yesu tengx, mbuo heuc Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc mingh taux 13 yiemc, haaix dauh heuc Ziouv Yesu nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix dauh sienx gorngv Yesu daic liuz, da'faam hnoi ninh nangh daaih kuv fienx oc, wuov dauh ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc taux 13 yiemc. Mangc buatc wuov zanc oc, mbuo hnangv nor zoux oc. Mangc buatc wuov zanc oc, mbuo zuqc gan jienv Yesu mingh. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo zuqc hnoi-hnoi ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo m'zing oc, maiv maengh mv baac mbuo nyei zuiz oc, hnangv gorngv nor, mbuo maaih zuiz maaih ziex nyungc, bun mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc oc, mbuo haih tauv yietc diemv qiex, mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo maaih ga'naaiv nyanc ndui buangv nzengc, mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh, laaic duqv mbuo ganh nyei buoz-dauh, mbuo nyei buoz-zeic zoux daaih. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo nyanc hnaangx, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie maaih qaqv haih zoux daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo nyanc nyei. Naaiv naaic bun qangx nyei, mbuo haih zieqv duqv nyei. Zinh ndaangc mbuo maaih m'zing lorqc, daaih doqv deix hnaangx lorqc, mv baac mbuo zieqv mv duqv haaix dauh bun mbuo maaih daaih. Naaiv hnangv nor nyei. Zinh ndaangc mbuo maaih jaa oc, mbuo zieqv mv duqv haaix dauh bun mbuo maaih daaih. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh baeqc nyei, naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Zuiz-mienh naaic mbuo haih duqv njoux weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Lomaa Sou, Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc, mbuo buatc taux zuiz bun mbuo leih Tin-Hungh go. Zuiz oc, dangv jienv mbuo, mbuo mv mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo zieqv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnangv m'zing maengh nyei mienh heuc Yesu. Maaih mienh camv dangv jienv mbuo heuc, mv duqv sienx, mv duqv sienx maah, mv duqv sienx maah. Naaic mbuo sienx nyungc siang oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh mv fungc aqv. Mbuo maaih haaix nyungc domh lui oc, dongh zanc-zanc bun mbuo dangv jienv mbuo, maaih haaix nyungc domh lui dimc jienv bun mbuo, mbuo guangc jienv deix ga'naaiv oc, guangc jienv deix ga'naaiv biu jiez sin daaih, nquaqv jiez sin daaih oc, daaih lorz Tin-Hungh, daaih gan Tin-Hungh. Buangv hnyouv buangv eix nyei zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Yo^su^waa, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung oc, zuqc zoux nouh deic-bung, cuotv I^yipv Deic-Bung, zoux ziex nyungc kouv naanc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zuqc daic nzengc oc, yiem wuov 40 hnyangx deic-bung-huaang. Mv baac taux dongh Tin-Hungh laengz ninh mbuo deic-bung oc, Tin-Hungh gorngv mbuox, Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en oc, meih mbuo mv buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh nor, mbuo nzuonx mingh zaangc mbuo ong-taaix-ngaeqv, gunv nzuonx mingh zaangc. Mbuo buatc nyei oc, zaangc ong-taaix-ngaeqv ndongc haaix kouv, zaangc zienh ndongc haaix kouv, zuqc daic hnangv nor oc, zuqc hoic. Mv baac mbuo zuqc ginv zaangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zaangc, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc mbuo za'eix hnamv Tin-Hungh oc. Ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Liuz mv baac ninh caux ninh hmuangv doic ninh ginv gan zaangc Tin-Hungh. Yo^su^waa Sou 24 zaang ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mouz laanh mienh maaih norm ziouc taux mbuo maengc nor, mbuo zuqc hnangv nor nyei. Mbuo zaangc Tin-Hungh mbuo gengh zuqc buangv hnyouv nyei zaangc. Mbuo gengh a'hneiv gorngv zaangc. Jiez sin daaih ninh zorc mbuo longx daaih, mbuo gan jienv ninh mingh. Yesu ganh gorngv oix zuqc siev jienv nyungc-nyungc, ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Duqv Yesu zorc longx mbuo nyei m'zing, duqv mangc duqv buatc oc, mbuo buangv nzengc a'hneiv, buangv nzengc njien-youh. Yiem wuov Lugaa Sou ninh gorngv, mv dauh mienh a'hneiv gorx buangv nzengc ga'naaiv. Mbuo hnamv gaax yietc seix mienh mv duqv buatc m'zing maengh oc, liemh zeih m'zing njang daaih nor, haaix nyungc ndie-sai zorc nzengc mv haih benx nor, mbuo mv biu jienv mingh fai maah? Mbuo mv a'hneiv gorngv gorngv jienv mingh fai maah? Mienh ziangh diuh jauv mienh daaih haiz nzengc, haaix dauh buatc mbuo mangc gaax, dorh jang gorngv hemx mbuo, daanh mbuo deix oc, ninh mbuo buatc ninh zoux nyei sic, buatc zinh ndaangc hnoi-hnoi ninh mbuo haaix zanc jiex jauv buatc ninh zoux jienv tov nyaanh oc, ih zanc buatc ninh m'zing nzang daaih haih caux jienv mbuo yangh jauv oc, mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo ganh m'zing duqv buatc oc. Ninh mbuo hnangv haaix nor oc? Mv baac mbuo buatc mbuo mienh nyei juoqc setv naaic ndongc haaix yienc. Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem, mienh a'hneiv gorngv ceng Tin-Hungh. Yietc norm buoqc zaangc jiex hnangv gorngv ding ninh, ding ninh. Baamh mienh nyei juoqc setv hnangv nor nyei, mbuo mv haih bangc kaux baamh mienh nyei juoqc setv bun mbuo sienx fai mv sienx. Mangc gaax ninh mbuo nyei zoux nyei sic oc hnangv nor. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv Yesu naaic gaax mbuo oc, mbuo maaih sic da'yietv oc, mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo heuc haaix dauh tengx? Mbuo heuc Yesu, mbuo sienx gorngv Yesu, mbuo zieqv duqv Yesu nyei fai oc? Mbuo heuc Yesu, Yesu naaic gaax, meih oix yie tengx haaix nyungc meih oc? Mv zeiz gorngv Yesu mv hiuv duqv meih qiemx zuqc nyei. Yesu oix meih hiuv duqv mangc gaax meih sienx ninh nyei fai. Hnangv nor nor meih hnangv nor gorngv mbuox ninh, meih hnangv nor dau, meih gorngv, Ziouv aah! Mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei fai? Ninh gengh gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Ninh gunv mbuo nyungc-nyungc nyei fai oc? Ninh zoux mbuo njoux Ziouv nyei fai oc? Se gorngv mbuo ei jienv oc, ninh gorngv, Zeiz gunv mingh aqv. Meih duqv longx mi'aqv weic zuqc meih sienx kaux yie. Ninh zipv mbuo nyei sienx fim nyei fai oc? Mbuo gengh sienx nyei fai oc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Yesu naaic mbuo haaix nyungc yie mv hiuv oc. Mbuo maaih haaix nyungc qiemx zuqc yie mv hiuv duqv. Mv baac yie hiuv duqv dingc yietc nyungc naaic, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc, mbuo heuc Tin-Hungh tengx, mbuo lorz Tin-Hungh oc, mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo haih heuc ninh tengx. Yie sienx gorngv ninh oix dau mbuo nyei waac. Mv daan hnangv oc, ninh oix mbuo sienx ninh, bungx hnyouv ninh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo mouz laanh mienh benx singx maengh nyei mienh, yie mbuo mingh dorngc jauv, yie mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih ga'naaiv. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong. Laengz zingh maaih mienh dorh kuv fienx daaih mbuox taux yie mbuo maaih norm ziangh hoc, bun yie mbuo m'zing nqoi daaih, meih koi nqoi yie mbuo m'zing, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc zien leiz. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv deix oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei guangc nqoi nyungc-nyungc, guangc nqoi yie mbuo domh lui, guangc nqoi nyungc-nyungc dongh haih torngv yie mbuo nyei jauv, haih baeng yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo a'hneiv gorx biu gan jienv Yesu mingh. Zaangc Diex, mv gunv meih mingh haaix, bun yie mbuo gan jienv meih mingh. Zaangc Diex, ei jienv meih waac ziangh, ei jienv meih waac zoux yie mbuo maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo jorm hnyouv sienx meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, se gorngv haaix dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh ninh mbuo, ninh mbuo mv gaengh zieqv duqv Ziouv fai wuov deix, Zaangc Diex, ninh mbuo m'zing corc mangc mv buatc Ziouv deix, tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo m'zing daaih, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv. Zaangc Diex, meih zoux zien leiz zien jauv, cuotv liuz sienx kaux meih mv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mv daan naaic hnangv, Zaangc Diex, yaac hiuv duqv gorngv nduqc dauh meih hnangv haih tengx ninh mbuo, haih zorc ninh mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, nduqc dauh hnangv haih guangc yie mbuo nyei zuiz oc, Zaangc Diex. Meih nyei nziaamv, cuotv liuz meih nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv, yie mbuo mv duqv yie mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc, Zaangc Diex. Meih nyei waac mengh nyei Hipv^lu Sou gorngv hnangv nor, laengz zingh Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv nor zoux, da'faam hnoi nangh daaih. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv meih zoux yie mbuo domh sai mienh, zoux yie mbuo mbong mienh. Maaih ziex nyungc yie mbuo zungv mv hiuv duqv tov, Zaangc Diex, mv baac meih hiuv duqv nzengc yie mbuo qiemx zuqc nyei. Yie mbuo mv tov, meih zungv hiuv duqv yie mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac meih oix yie mbuo tov weic bun cing yie mbuo bangc kaux meih, bun cing yie mbuo sienx meih. Zaangc Diex, hnangv dauh zingh maengh mienh nor, Zaangc Diex, ninh sienx meih nyei waac, ninh heuc meih mbuox. Zaangc Diex, bun yie mbuo heuc Ziouv nyei mbuox oc. Mv daan gorngv heuc Ziouv mbuox hnangv, gengh sienx Ziouv nyei mbuox. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.